Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena Bula FM, vei kemuni tale ga na sarasara tiko mai ena Facebook Live ni Bula FM ena yakavi nikua, ena kena dau rogoci, namaki tale tu ga na bogi ni Daunivucu. Au kila ni eda sa mai tekivutaka ena rua na macawa sa oti. Me vaka sa na dau rogoci tiko ena veimacawa rua ena dua na vula na kena dau rogoci ena bogi ni Daunivucu. Ia, da vakavinavinaka ni sa tiko tale ga na noda vulagi ena bogi nikua, au na sega ni taura vakadede na gauna. Au sa na kerei koya me sa na vakabula, me vakamacalataki koya tale mada ga vei keda ena yakavi nikua. Vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, kemuni na gone iTaukei ni tiko mai valagi. Vakabula tiko yani vei kemuni, kemuni na dau taleitaka tu na sere sa dau kaburaki tiko na walesi ka ni sarava tiko. Na yacaqu o Ropate Drose. Au turaga ni Kadavu mai na koro vakaturaga na Malata, mai na sala tikina o Tavuki. Au vasu i Cakaudrove i Tawake. Tawake koro, e. Ia, ko na vanua au vasu kina, e. Tawake, ya beka na vanua lako mai kina na lagasere, ni dau tukuni tu ni vanua ni lagasere. Sa dina sara. Ia, o Kadavu tale ga na vanua ni lagasere. Io, ni kila vinaka. Io, dua. Sa rau via veisemati vinaka sara toka ga vakaveiwekani ya. Mai lasika kina na taledi ni lagasere qo, e. Io, io. Ia vinaka vakalevu Yanu, ni vakamacalataka mada na nomuni matasere, na kena tauyavu. Noqu matasere au na Tegu ni Nairabale, matasere e liu na Caucau ni Nairabale 87, e. Na Caucau koya e lutu na yakavi. Na Tegu ni Nairabale, na tegu koya e lutu na mataka lailai, ya sa gauna vou. Ya na vuna keitou Tegu ni Nairabale kina. Keitou se Tegu ni Nairabale mai na 2002, 2003, 2004. Mai oti e 17 na yabaki keitou sega ni katukatu tu, qai mai vakavoutaka. Ko qai mai hit kina oqo na Kati Vakadua, na Vu ni Lomaqu. Na Tegu ni Nairabale e cavu sara ga, e cavu tu mai Namalata. E so ra kaya tiko ni cavu tu mai Vanua Levu, e? Io. Sega, e cavu tu mai Namalata na Nairabale. Ya na vanua dau takosova na waqavuka, ni ko na raica na vanua e Kadavu. E voleka tiko ni kamusu na vanua ya. Na rara ni waqavuka tale e davo tiko ya. Na waqa ni veiyarabaletaki. E kau ga vakavoleka i ke mai na vanua Cawiri. Cawiri wavoki. Io, vanua Cawiri Kadavu. Io. E lekaleka i ke. Ia na yarabaletaki. Koya Tegu ni Nairabale. Ni yarabale tu. Mamada ni sega ni co. Buf, toso. Sa dina, sa dina. Ena kena ivakamacala ni Tegu ni Nairabale. Tegu ni Nairabale, e? Ia, mai na nomudou tauyavu na matasere qo na Tegu ni Nairabale. Iko a katokatoni ga mai na koro se dou gole sara ga mai Suva? Keitou gole mai Suva e Rewai vei Raven Studio. O na Raven Studio. Vei Sireli Gumatua se qai tauyavutaka na nona. Tekivu i kea na nomudou volume 1. Io, tekivu sara na volume 1, keitou mataqali ni sere ya ka bau, sa bau vakanikania toka na Dodomo Sa Mai Vakacalai na Silivia. Io, qori sara ga. Hit mai ya, sa bau me duri cake toka kina so na kui lalai. Me yacova sara ni sa qai mai lagati tiko ko rau na sere ko ya, ko rau ya. Sere ko. Io, Kati Vakadua vata na. Calici Vakava. Io, koya qori, koya qori. Vinaka, Yanu, toso tiko mai na nomuni yabaki ni katokatoni, o ni sa raica tiko sa levu tale tu ga na taledi ni lagasere sa tu qo ena noda vanua, e. Bau dua tale tomani iko tu na ilakolako ni lagasere qo se sa o kemuni sara ga vaka kemuni, o ni cicivaka tiko na Tegu ni Nairabale. Gauna qo, ke au vola sere tu dua sara tu ga au. Sa dina. Vaka gauna qo sa tolu na matasere. Dua na Baka Brothers, dua na Yanu Brothers. Yanu Brothers. E dua na Tegu ni Nairabale. E yabaki qo mo tavoca kina e 60 na sere. Mai na Tegu ni Nairabale ga se mai na tolu na? Mai na tolu na matasere. Sa dina. Mai na tolu. Tegu ni Nairabale ko me tavoca e tolu. Kemuni vola ni lagata? Au vola, au cakava na kena ilagalaga, au tea na kena ka, vakadavo keveli, me rawa ni caka vavinaka, me mamau daliga ni tamata na kena rogoci. Sa dina sara. Io, baleta e so na dua na ka, dua na ka, ka tu qo, na sere. Dua na ka na sere Dodomo Sa Tu Qo. Io. Io. Ko keirau qai, dua na sere keirau tavoca qo vata kei Georgina Ledua. Me kua ni vuna na duidui ni ilavo, e bula ni vuvale. Me kua ni vuna na duidui ni ilavo. So e tiko ga na ilavo, vinaka tiko na bula. Voleka ga ni veisaumi, maleka toka na bula. Ya na qaqa ni sere vaya tu. Ia na gauna ga e oti kina maca ni veisaumi, vei oti tale tu ga vei kaya. Vei dua tale na sere o ni lagata tale tiko ga qo, ko na beci au na ilavo se. Io, mataqali vata sara ga ya. Ni tekena tabana o tagane, e sega ni rawa ni rua rawa. Mai va na ka sa rawata tu. Qai beci yalewa tiko va na ilavo. Ia ko beci au ena ilavo. Sa i vei na dodomo ko tukuna. E vaya tu, e? E duidui na ivukivuki ni vola sere, e? E duidui so e vaqo, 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 e? Na taledi ni lagasere se na buli sere, e dua na ka o sucu vata kaya sara ga mai, e? Se cava na nomuni rai kina ya? Se dua na ka iko vakamatautaka ga? Sega, sega. Dua na ka iko taleitaka? Io, e ka qo e warai ni tamata me vakavulici na ka qo, e? Io. Sega, koya sega ni vakavulici qo. Ko sa solia sara ko na, koya sara ga e lewa na ko na Kalou. Baleta qo, o rawa ni vodo tiko mai na basi, o vodo tiko mai na basi ni ko vola sere tiko mai. E a gona na ka e biuta mai vei au na Kalou. Sega tale dua e biuta mai vei au. E sa lako ga mai vei au na qaqa ni sere. E tiko rawa na so na siga au rawa ni vola e tolu na sere e 5 ga na miniti. Sa volavola tu ga. Ia na kena ilagalaga au sa dau cakava oti tu. Toro? E so sa dau tukuni au vakaca niu walia tiko qo. E na kaukaua ni vola sere. Baleta ni dau vola sere na bogi levu. E na gauna dau vakadewa rorogo kina vei au na vuravura. E so raici au ni lako mai niu gunu yaqona tiko ra. Era qai tukuna na. Io, koya au via taroga kina, vakacava o ira ko era dau talanoataka vei kemuni na nodra leqa se so na ka era lako curuma, mai na nomuni volavola tiko mada ga, e? O, io. Io. Io, koya caka tiko na vaya, e? Io, sa dina sara. E sa matau vei na vola sere, e? Ni qai talanoataki mada ga ni dua na italanoa mo bulia na kena sere. Sega ni bera ya, e? Io, ko na kena vei soli ga mai ko qai taqaruataka tale yani vua. E? Sa dina. Baleta na ka qo mo cakava o iko me veikanakana toka daliga ni tamata, e? Io. Dua na ka e bibi toka. Baleta ko ira na tamata tu qo, o ira na gone era sa tubu cake tu mai qo. Io. O ira na wekada tu qo, o ira na vakarorogo sere sa tiko vinaka sara. Iko na raica ga ni on mai dua na matasere vou na Tavaka, na Munia. Raica na matasere se da sega ni kila tu. E lako ga mai e cake sara. E cake sara, e? Io. Na ikanakana ni sere, kei na ikanakana ni sere. E ka rau sara ni ko vasaqara tu dua na kuro supu, o rai tu e kena masima. Dina sara. Lailai na kena veitino, na kidava sara ga. Turu tale mai na masima beka. Ena vakataka sara ga ya. Ko na cakava tiko noqu sere, au na kila vinaka sara, e sega ni veikanakana se cava. Au na cakava tiko me vinaka tale. Io, cakacaka levu, e. Io. So ra dau taura tu vakamamada na sere. So ra dau taura tu vakamamada, sega. Na nomuni cakava, na dua nomuni katokatoni full album. E rawa ni taura e vica na gauna ya? E vaka tu ga vei ka caka recording, e? Oi. Baleta, au na gauna qo, au lako mai na sere, au sa saga me sa caka tale yani. Vaka macawa qo, raica qo, na sere qo se bera ni caka tu. Au mo na lako ga qo i vale qo, volai ga na rua na sere, biu vei iratou. Sa katoni tale vakaraubuka. E vaka me katoni ga, sa lako vata tale tiko ga na YouTube, me vaka ni sa caka tiko. Sega, au sega ni biuta na YouTube. Okay. Ko na volume 5, volume 6, e tu ga vei au na sere. Au sega ni via release taka, baleta era download tu qo, era sega ni nanumi keda. Dina sara. Io. Era sa cakava tu ga qo, cakava tu ga qo. Vinaka vakalevu sara, Yanu. Dua ga na nomuni katokatoni vou ena vakarau tavoci tiko dua na gauna lekaleka qo me rawa ni ra namaka tiko na dau vakarorogo ena Bula FM. Volume 7 ni Tegu na Yarabale. Rawa ni gauna cava ni sa na tavoca? May 13. Vei kemuni na sarasara tiko mai, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, makataka toka ya na nomu ivola ni vula, ka 13 ni siga ni vula o Me, tavoci kina na nona katokatoni vou na Tegu ni Yarabale, mo ni na kakua ni calata. Turaga. Dua na sere vou au na katona tiko kina. Dua na sere makawa. Okay. Keda sa dau rogoca tiko. Okay. Ko na O Malake. O Malake, O Malake. Sere ni vude toka qori. Io, na sere ya, au sa bitaka tiko na Ruvai ena lutu, e lako cake koya. Lako cake na O Malake. Io, baleta koya e dua tena mataqali qaqana e tiko kina. Okay. Ni qai nanamaki mai na ika13 ni siga. Keitou na vola tikiti tiko. Dua na itukutuku ni veivakaraitaka vei ira na dau buli sere, era se gone tiko mai na gauna oqo, sa ra na raici kemuni cake toka, ni o kemuni sa bau balavu toka mai na vatavata. Io, dua ga noqu ka, e, kila na ka oqo, iko o na vosataki, o na ka tu. O na beci tu na cakacaka oqo. Iko ko vakadua ni guce, cakava tiko, cakava tiko, cakava tiko. Me dua na ira e rawa rawarawa. Me yacova sara ni ko sa rawata na kena vinaka. Au sa vakila tu ga na, au vakila tu ga na ka ni vuli sere. Io. Au sauma noqu rent. Au vakania noqu vuvale. Baleta na vola sere. Ya na talent solia na Kalou. Io. Au vakavinavinaka ga vakalevu vei kemuni ni vakaukauwa na vuli sere, kevaka ni se qai vuli sere vinaka tu mai. Ni cakava vinaka nomuni vuli sere. Kua ni cakava na sala tani, cakava na sala dodonu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai na sala ni kakaburaki oqo na Bula FM. Vei kemuni tale na sarasara tiko mai na Facebook ena yakavi nikua. Me na yacova tale na gauna ni bogi ni Daunivucu ka tarava, ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni moce mada. Vinaka.